Allar hañsé fañs ottó nomás foribálla Allaye toufik douk. Nizor nage haçar decólla, théngor tolor meçilla tuaijja táiballa Allaye toufik douk. Toi bái, añí aijja óile 4 tarík, 9 mac, 2025. Toi social media gorom ói giyé de dehá zar. Kessú asé hísabe, kessú Ruáingar hísabe, hotá hoibar hók asé hísabe kessú hotábattára hoiyúm buliyóre acá goijjí. Onora amol gorí fúniba. Ehón hotá hoitó saidde ki buli hoidde, ehón decór Arkanor. Arkanor hotá hoilde bazi ókkol, báiyain ókkol, ehón Arkan honó, ehón social media gorom óiye hísabe hóbor der hotá ya. Toi Arkanor mazé, Arkan de honó Abu Ammar Jununittú adde báiyainottú de honó no lager hálika. Abu Ammar Jununittú adde báiyainottú, ítara bái, zeto bái asé, eto báittú de honó Arkan no lager. Háñccelilla Ruáingattú lager de Arkan. Ítara báiyainottú honó no lager. Hotá buzí faijjó né báiyain? Ítarattú honó lager de, honó háñccelilla Ruáingattú Arkan lager de. Añárar Moge bicí bodduc kome zulum gorédde dekí, añáráre bicí zulum gorédde dekíyore Allar bonda uggúa zaiyóre foóñsai diyélla Allaye. Allaye zasé, Allar hókum nobir torika motin uggúa zaiyóre uggúa añárar murubbi buli hoiyóre, toi añárar neta buli hoiyóre ze Allaye foóñsai dil. Híbar átor mazé kessú añárar Arkan Allar hókume azad óibo buli añára acá goijjílam. Tuáñra Arkan azad óito no diba kiyá? Añára Ruáinga iman báca kom. Añára Ruáinga musolman ziín así iín iman báca. Kiyá hoidde? Añárattú iman mojbut nái. Imanor kolób hóraf añárar. Añárar kolób mora, añárar kolób fosa. Kiyá hoó faro né? Añára murubbi no mani. Añára murubbi mantam, añárar kolób mojbut óito. Añára ottú ARSA support gorí de, bútujja zate ek forma ARSAre hótom gorí. Ottú ARSA support gorí, tolottú añára gujja mari de félai, ottú faní zabe diyóre. Híndilla goille añára dec faiyum né? Hodúne zate dece bidece thaip dhulai dhulai, thaip dhulai dhulai, ek forma de hásorot goitté goitté, hásorot goitté goitté, ya tuáñra, ya eddúr oicce, giyóre zate Amir sábore, Abu Ammar Jununire zate ziyól gola dila. Toi ziyól gola diyé de héçe bútore zate mani tarár fokká manúic táibo kiyá, thiañ loi beddín besa za. Zobana solodde thiañlla gase báca goré. Zobana solodde thiañr uore. Thiañ loi besa za de, thiañ loi besa za de, tuáñra Arkan honó lon no faiba. E social mediar mazé gal mari mari, añára murubbi no mani no mani, añára zate Arkan honó lon no faiyum kiyá? Tará sair báiyottú, fañs báiyottú lager de no. Tará báiyain ek bái eggúa Malaysia asé. Malaysia asé hoódde fúnidde eriya, sóke de honó no dekí. Toi báiyain ar únore ek adúa dekí dekí hísabe. Toi hé hísabe tará aró mikín ekká ziyólot eggúa asé hoódde, toi tará ziyólot gola diba deri. Taráttu de honó no lager hálika Arkan. Háñccelilla Ruáinga. Ar ARSA diba uthí iba háñccelilla Ruáingar ARSA. Ítara sair báiyor, fañs báiyor ARSA noó. Toi tuáñra social mediar mazé ze hammún gorór, tuáñra Arkan lot faiba né? Eçé Arkan lot fa no foribó, kiyá? Eçé Allaye jonnot adde jahannam banaiyé de, añára Ruáinga musolman zaibo de bana jahannamot. Buijjó né? Einnala gorí de, añára fitna gorí de, ezzonor fitna ezzonor gorí de, añára murubbi no mani de tolla. Añára Ruáinga musolmanor bútore, háñccelilla bútore, hoggúa manúic Allar bonda táile ó táito fare, endilla añára háñccelilla Ruáingare Allaye raikké de zinte. Héçe Allaye zate Allar bonda duwá uggúa táibo, hítarare bad gorí gorí hoódde Allar bonda duwá uggúa táibo, hítarare añára Ruáinga musolman ín raikké de. Noóle no rakíto. Buijjó né? Ekkán farar mazé uggúa bóle Allar mumin tákile, íbar dua loiyóre, mani zate fara yíanoré bóle gozob foóñsai no de Allaye. Yó zate bicí bor gozob no de, de sá gori furai no fele de, añára Ruáingar bútore uggúa Allar mumin asé de óibo. Hétolla zate mani Allaye zate añáráre zate mani tofa goré, ekbar tofa no goré de. Ya tuáñra duniyar uore zate mani tattú tare, tattú tare social mediar mazé, social mediar hotá faiyó, mobailor kuna sibi sibi. Tuáñttú zattú zendilla mone héndilla, endilla, héndilla, endilla hoó hoi, baade te kuarma hótom óilla. Toi añára zeto murubbi no mani añára dec lot faiyum né? Añára dece bidece, baade maincé hétolla añára zikka fai kiyá, laite hári, zikka fai kiyá, zikka zai, zikka zai kiyá. Tuáñra só, yá ki ekbare Malaysia ók, yá ki India ók, Bangladec ók, Saudi Arab ók, ze honó decót mazé Ruáinga moredde, Ruáinga laite hádde, Ruáinga moredde, Ruáinga zol háredde. Zikka, zikka fai kiyá, kiyá, añára murubbi no mani de hétolla. Añára decór azadi no sai de hétolla. Saf dhulai dhulai iín ki gorédde? Bangladecór mazé añáttu neta kelabar cít kela lage de, cít haré loi loita? Cít mari luwa no foribó né? Cít mari oré lode ri. Cít kengóri lode, lombor kengóri lode, ham gorí oré lode. Ham sára cít loi no fare, ham sára awal hái no fare, ham sára boccíc hái no fare. Ham gorí oré boccíc há de. En foñsi kela dórgoi social media mazé engori kela foñsi dórgoi de. Tar ziyólok gela diyo, abar zonori tar ziyólok gela di, tuáñra ki goródde? Há? Tattú dec háli kela de Saudi Arab to zaiyóre, kintu Babuddinna dec hoiyóre zate mane, Babuddinna dec engori zate gairot táki, ar tuáñra zin ARSA support goró, decór hók tuwar, kintu tuáñrattú gairot nai, lou nai. Gairot táite óile tuáñra zate mane neta mainta, lou táite óile neta mainta. Añárattú háiya, corom, foroda, begairot, gairot beggín giyé goi. Añárattú gairot fairot ín beggín giyé goi, añárattú, añára Rohingya musolmanottú. Noóile dada, añárattú edún social media mazé edún ekthong no goittám. Hokkiya hokkiya goré saóitam, tará bútore asé, añára zindala gorír, baátu zindala modot afat gorór, gorór, ze tará gorór, gorér, no goré de tará no gorér. Ki goré, ki no goré, saái no táire, tuáñra dada social media gorom gorí felodde. Kiyé theng dór, kiyé át dór, kiyé zate gal dór, en en goitte goitte. Tó toba gorí feliba deri, toba ói táiba deri. Zikka zikka more, zikka zikka mar hái fariba, zikka zikka lati hái fariba. Noóle Bangladecór óre moto uggúa maiyafuare hoto zone ki goré no dehór? Zagói yián hoódde. Zagói, tui eçé tái no fari. Hoto zone ki gorér TikTok or mazé uggúa maiyafuare. Bangladecór uggúa gura fuaye ki goré no dehór? Há? Bangladecór uggúa ki tará ki yián, tarár azadi deiye, tará moriyóre, kúndiyóre dec yián azad goijjé de. Yó mariyóre loó na cít. Húda cít tuwódde, neta ókkol, neta ókkol ódde, keta ókkol ódde. Cít mariyóre loó na. Arkanot góli mariyóre loó na, bidecór mazé cít tuwór. Ó tháp dule ókkol. Ó gorsudar bolot ókkol. Bolotor fan bolot ókkol. Cít koçé loó de, mariyóre cít loó de. Azad dec azad gorí cít loó de. Aijja 9 bosór fan, añárar bisar tuwór de honikka eçé maitté na. Tuáñra de, tuáñra loi hé notó kiyé no hoódde no na. Beggín ettefak ettehad óiyore mariyóre cít loó na. Mari cít loó na. Gondu tuk diyóre baade, eçé Abu Alom Háidoror fúnjotto, hítar boiçókor maincór sát gorí, sát táki, hínnala gorí ór gola diyé de. Hínnala gorí gola diyé, yó tuáñra hínnala goijjó de óibo diri, noóle tará de Abu Ammar Jununire, Amir sábore suraibar kucíc no kiyá gorór. Tuáñra hínnala goijjó de óibo. Batu batu dhon dhon neta ókkol, neta ókkol aiyóre hínnala goijjó de óibo. Allaye zeén ene kobul no goré. Allaye zeén ene kobul no goré. Añí ARSA support gorí ri, añí ARSA mazé thiañ di ri. Añáre Allaye zeén ene kobul, kolok saiyóre Allaye support goríbo de. Kolok saiyóre zate mani, kolok saiyóre Allaye kolom maribó de. Zeén ene kolom no maribó. Ya goró de eçé Allaye kolom maribó né? Tuáñra ze hotá cúru goijjó de eçé Allah razi táibo né? Allaye kobul goríbo né ar? Allaye kolom maribó né eçé? Ya goijjó de cúru torore ze social media mazé ze gorom gorí felor, ARSA faáñti báñgi felibálla. Nizor hók tuadde nek théng ottólla miçi loibálla goillé de ítarar faáñti báñgi felibálla hítara asé de. ARSA aligín asé de, noóle sá gorí Rohingya musolman nam dóra no goittó eçé. Sá gorí hótom gorí felaitó. Clear gorí felaitó eçé. Boddús kome e Moge añárar hótom gorí felaitó. Eçé musolman nai añí gorí. Tarare honókkan goitté hítarare dhoradde no né, honókkan goitté ARSA aligínoré dhoradde, honókkan goitté hítarare dhoradde. Híyanolla tará añáráre eddúr zulúm gorí no faredde. Hí hári hári, hári hári lolaiyóre añáráre zulúm goredde ítara Moge. Yá onará, tuáñrattú beggín to buzá no foittó né? Há? Ó bolotor fuan bolot ókkol, haiyumanor fuan haiyuman ókkol, iín ki goródde social media mazé? Social media mazé iín ki goródde? Decór azadi sódde tuáñra. Attack gorí gorí, attack gorí gorí, ezonore ezone attack gorí gorí, murubbi no mani no mani, neta no mani no mani, aré attack gorí gorí, aré, iín hók tuadde niki? Iín hók tuadde né, decór hók tuadde né? Hínnala gorí niki decór hók tuadde? Ettefak ettehad óiyore mone óile faraiyar hók, mone óile horamunor hók, mone óile giyar hók, neta, añáttu neta mana uore honókkan. Uggúare ziyólok gela diri, ar uggúa faáñti asé de ítara ki goré, ki no goré, no sai, no siti. Tuáñra zade social media gorom gorí felodde, kiyé át dór, kiyé théng dór, kiyé gal dór, engori gorí. Ya zate mani tará bana gewa, Amir sábor, Abu Ammar Jununi bái, enettu lagedde na dec. Tuáñrattú no lage niki? To tará halla buli aró ziyólok goillé de. Tará halla buli ziyólok goijjé de. Há? Nizor otónolla buli, maa boinor bodola loibálla buli ore tará ziyólok goillé de. Kunor bodola, kun bodola loibálla buli tará ziyólok goillé de. Há? Tuáñra zate mani yián goríbálla niki, zate mani cúru goijjó de. To tuáñra yó zate mani, zate át gorí ore ne thiañ hábai ore dóile tará gola diyó deri, tuáñra Abu Ammar Jununire, Amir sábore tóile gola diyó deri. To suraibar kucíc no gorór, innela goríbálla né? Kiyé át dór, kiyé gal dór, en goríbálla né? Yián goríbálla bála tuáñra sáat diyóre goijjó de, zinnela de Abu Alam Háidoror goijjé, yiáno tuáñra innela gorí ore goijjó de bála. Añárattú dile zana yían nela mana aiyér ala. Añárattú hínnela zana zar kiyá, social media gorom gorí kiyá dor ki theng dor de talla. Saide no goró na, tará ki gorér ki no gorér. Bútore asé de ne. Tuáñra age baáttu zinnela thinnela thela to na. Allah tabaraka wa taala onorar ebadotore, onorar awazore ebadot banaiyore kobul gorí louk. Báiyain, bicí bicí kimoti ham goródde onorá yá. Zodi imanor sáñte goródde óile, ekine hálesor sáñte goródde óile, onorár héddur ham honíkka gorí nofarér. Cahé íba awam ók goi, alem ók goi, mastor ók goi, ziín ók goi. Híbarottún aró óre ala ham, Allah razi óde ham honíkka gorí nofarér. Tóile onorár tokka hoddúr, yían fottí din hoóir onoráre. Mali ziíne jihad gorór, íin ódde jihad. Zubane ziíne jihad gorór, íin jihad. Beggún jihador buzá, jihad hoó kisímor asé. Tóile iínor mazé sokkáçaiyóre imanoré fit gorí, imanor sáñte ham goró. Faida duniyait óibo, ahérat óibo. Ar kessú kessú guruf bátor mazé cáicta munafek aññí awaz ditam de onoráre. Cáicta munafek ziín asé, híinoré duraibólla kucíc goró. Hítararé awaz dita nodibá, duraibólla kucíc goró. Kiyólla tará sáñza aiyé de nodó, sáñzar thaim aijjó no aiyé. Sáñzar thaim aibá de thaim aibá sáñza diba de na. Mogor ehón zubane onoráttu dura foribó. Zodi noduródde óile onorár añárar nuksan óibo, fura koumor nuksan óibo. Munafek Allar nobir zomanat accíl. Híinore keéngori keéngori cáçaiyé. Hé torika híba loiyóre hékmotor sáñte híinore dobon goríbolla kucíc goró. Te Allaye beggúnore hedayot douk. Kibáfe añára zominor malek óiyum, zominor rait hók ze kibáfe faiyum, yíanor kucíc goró. Ar ziíne besa kinar niyot gorí ham gorór, onoráre Allataala hálak gorouk, yían dua goríba. Kiyá ibá ahéri thaim. Fottín dekór onorá. Mog bagiye marer, folanaye marer, dosanaye marer, hoto dhoilla marer de no. Híin zodi mara sóiyi ódde óile, zodi hókkor uore moijjé de óile, tuñí cóhidor bútore. Hétolla no dhoraiyóre onorá hókkolla raitolla ham goró. More mari félaibo, mor fuain mari félaibo, tor fuaino tor no, tuñíyo tor no. Tuáñr imanoré fit gorí, Allar hókum mani soliyóre ham goró. Hétolla iín ar hoití hoití de hotá ar buzái di nofarir onoráre. Hé hotálla mor báiyain ókkol, guruf bátor mazé duhan óiddo, onorá kessú kessú báiyain de asé, añárar ARSAr báiyain dóre, ARSAr nam dóri, ARSAre hemayot goró fán gorí gorí, bout dhilla maincé de asé, duha awaz ókkol nelodde asé. Hí nelonor mazé Ruáingga koumolla faida óibo de, ki nuksan óibo de, age híyan ammá báfa foribó. Nizolla ki faida óibo, koumolla faida óibo, duniyailla faida óibo, iín báfa foribó. Híin Allaré meheman. Allaré mehemanottú honó aib nái. Honó hísab kitab nái. Allaye nize baze Kuranor mazé hoiyé. Tóile híinor uore amol gorí onorá awaz diba de. Híba cáhe foinor fua ók goi, roisor fua ók goi, zibar fua ók goi. Ziín Allar rasta lami giyé goi, hókkor uore zodi ham goródde óile, híbar honó cekuwa goríbar, cekuwa goríbar honó layek nái. Zodi cekuwa goródde óile, Allataala onorár uore lanot beijibo. Aijja no háilla, háilla no foóro, Allar lanot beijibo. Hétolla báiyain, onorá úñciyaror sáñte awaz do. Bicí duk faiyé, aijja 75 bosór bicí zulum háiye, jenosaid háiye. Jenosaid, kolom loi jenosaid goijjé añáráre. Háte jenosaid goijjé bout dhilla. Iín onoráttu báfa foribó. Tuáñrar nationality hoçé, koumiyot hoçé, kessú nái. Eçé hoçé ki báfa ódde? Hoçé fathi maródde, fathi maródde? Eé? Eé? Hoçé lidar maródde eçé? Córom no lager? Fottín maa boin mari félaidde no dehór, zulum gorédde no dehór. Kiyólla? Tuáñra zominor malek no de tolla. Tuáñra zominor malek no óibolla buli óro. Tuáñrare kafer ókkole thiañ diyóre, tuáñrare iín Ruáingga koumor, Arkan Ruáingga Salvation Army, Amirul Muminin Cék Ataullar opozit goráde. Iín báfa foribó tuáñrattú. Hétolla muúmikká Sarmattún zedún guruf bas ókkol asó, onoráre hoó zadde, Ruáinggar faida óde hotá hoibá. Mui yián inda gorí tuillóm diya, ekká faida óibolla, buzíbolla, endilla ekká nobuzér, héen téen hoiyóre, duha diyóre, honó ekkán cis notulíba. Ziyán Ruáinggalla faida ór yián tulíba. Faida noódde yián gaib gorí félaiba, nizoré fúniyóre. Tuáñr zubanottú híbar dase juab diba. Yián añára zani de añára. Allaye hedayet douk, hotá hoití bái, en beggún lamba ói zagói. Buzíyóre ham goró. Obuz ham nogoríba. Honnúa, honnúa duha hotá hoór, honnúa bála hotá hoór, honnúa koumolla faida hoór, iínoré onorá saik goró. Ar munafek ókkol, cáista munafek ókkol, iínoré tuáñra forók goró. Híinoré rasta nodiyó. Kiyá? Iín thaim ahéri. Thaim iín nofaibá, iín bicí kimoti thaim. Añára zetéddin rait nofai, etéddin añárattú yián mehénnot gorí za foribó. Rait faibá de mone zeto fati mone goré héto fati goijjó. Tuáñrare añára mana nogoríyum. Tuáñrare mana nogoríyum. Ehón munafiki ham nogoríba. Hotá buijjó né? Bas, last ma hotá iín hoiddé, añí guccálla buli hotá hoi no fari añí. Munafiki ham ekkuwá nogoríba. Ottú sailé sailé saf, bútore munafek. Hétolla báiyain ókkol, Allar emtahánottún fasíbolla kucíc goró. Allar hañsé, Allar razi óde hénna ham goríyoré, Allar hañsé zaibolla kucíc goró. Ziyán Allaye añáráre torika banai diyé, hé torika loi solibólla buli kucíc goró. Ziyán hók, rait, zibá koumor bútore rait, hé manúic íbar sáñt do. Duhabas, dahabas, dahait, sur, bodmac, iín sáñt nodibá. Eçé fati boinné de kessú dahati goríbolla tuáñrare. Tuáñra híin aijjó nobuzódde. Hé hotálla, onorá úñciyar ói zogói, muúntu héndilla ar biyoccá ham nogoijjó, biyoccá 75 bosór goijjó. Koumoré duha 75 bosór dhor lagai, dhor lagai, koumoré duha dila. Iín beggúne buzíyoré, cenel ziín niki YouTube cenel banor, uite ende hotá hoór, iín ni iín zasé, beggúnor zasé, leila goríyoré, saf ziyán niki asé, yíanor mazé tait diyoré ham.